Shalom. Shalom. Oh, jullie zijn wakker. Goedemorgen. Zonder zorgen. Amen. God is goed. Amen. God is good all the time. And all the time? God is good. Halleluja. Ja, God is goed. Dat is zeker waar. Het was deze ochtend dat ik een hele lijst heb gemaakt voor de liedjes. En het allemaal anders loopt dan verwacht. Ik gooi mijn liedjes om, er komt een liedje bij, waar vandaan weten we ook niet. Ineens zijn we die aan het oefenen. En dan denk ik, nou, als God het wil, dan wil God dat, amen. God is goed, amen. Halleluja. Deze ochtend hem weer mogen loven en prijzen. En dat we mogen eren dat Hij onze Vader is, amen. Laten we gaan opstaan. Laten we gaan bidden. Laten we zingen. Halleluja. Dank u wel, Abba Vader. Dat u ook deze ochtend, deze morgen hier bij ons bent, Abba Vader. Abba Vader, neem plaats op uw troon, o Heer Jezus. En Heer, wat voor plannen wij ook hebben, o Heer, dat we weten dat uw plannen altijd het beste voor ons zijn, o Abba Vader. Abba Vader, deze dienst dragen we aan u op, o Heer Jezus. Doe wat u wil. Laat uw wil geschieden ook deze ochtend, o Abba Vader. Abba Vader, dat wij met een open hart u mogen loven en prijzen, o Heer Jezus. O Heilige Geest, vul deze plaats. Vul deze plaats. En raak een ieder aan die hier binnenkomt, o Abba Vader. Ik dank u wel, o Abba Vader, dat u altijd met ons bent, o Heer. In Jezus' naam. Amen. Yes. Hallelujah. We're gonna shout Jesus' name. Amen. Are you ready? Here we go. Jesus,
Halleluja, dank u wel, Abba Vader. Dat we u groot mogen maken, Abba Vader. Abba Vader, u bent een geweldige God. U bent een machtige God, o u. U bent sterker, u bent groter, u bent groter en hoger. U geneest ons, Heer. U heeft zoveel kracht. En dat bent u, onze God. Halleluja. Water you turn into wine, open the eyes of the blind. There's no one like you. Amen. No one like you. Into the darkness you shine. Out of the ashes we rise. There's no one like you.
als we beseffen dat God altijd voor ons is. Door welke situatie dan ook. Dat Hij zo krachtig is om alles nieuw te maken. En misschien is alles al goed. Maar wil God het zelfs beter maken. Amen. Oh, halleluja, halleluja. Oh, u bent een machtige God. U bent een machtige God. Een liefdevolle Vader, oh mijn Vader. U bent alles nieuw. Yes, Jesus. U hebt de macht te restaureren. Dat wat van schoonheid is beroofd. In de vallei ontstaat nieuwe hoop. U wilt altijd iets moois creëren.
declareer het. De weg in de wildernis. Laat de weg in de wildernis. Zonder van water wat dronken is. Alles is mogelijk voor u. U hield het hart dat gebroken is. U bent het licht in de duisternis. Alles is mogelijk voor u. U maakt de weg in de wildernis. U maakt de weg in de wildernis. Er stromen van water waar droogte is. Want alles is mogelijk voor u. U wilt het hart dat gebroken is. U bent het licht in de duisternis. Want alles is mogelijk voor u. Laat alles zien. U maakt alles nieuw. Alles nieuw. Alles nieuw. Alles anders. En geen berg is te hoog. Geen dal te diep. U maakt alles nieuw. U maakt alles nieuw. Oh, Holy Spirit. Oh, Holy Spirit, fill this place. You're worthy of it all.
You are worthy to be praised. Tidak ada Tuhan yang seperti Engkau Bapa. Er is geen andere God net als uw Vader. Lihat hati kami Tuhan. Kijk naar onze harten, Heer. Lihat kami mau menyembah Engkau dalam roh dan kebenaran kami. Kijk, Heer, we willen u aanbidden in ons geest en onze waarheid, Heer. Engkau yang selidiki setiap hati kami pada pagi hari ini Tuhan. U onderzoekt ieder van ons hart deze ochtend, Heer. Karena kami mau dipakai sebagai penyembah-penyembah-Mu yang benar. Want wij willen gebruikt worden als u aanbidden. De ware aanbidder. Terima kasih Dank u wel untuk hari yang indah ini. voor deze mooie dag. Terima kasih Dank u wel Engkau memberi kesempatan kepada kami untuk ada di tempat ini. dat u ons de gelegenheid geeft om hier te mogen zijn. Karena ini bukan suatu kebetulan. Want dit is niet dat het zomaar is. Karena Engkaulah yang menuntun kami untuk ada di tempat Want u ini. leidt ons hier naartoe. Terima kasih Tuhan. Dank u wel, Heer. Terima kasih Yesus. Dank u wel, Jezus. Mujizat terjadi. Wonderen gaan gebeuren. Dan kami akan menuai apa yang telah kami tabur di tahun-tahun yang lalu. En we zullen gaan oogsten dat wat we in de voorgaande jaren hebben. Yang sakit sudah disembuhkan. Degenen die ziek zijn, Yang zijn miskin genezen. diperkaya. Die arm zijn, die wordt Yang lemah verrijkt. sudah dikuatkan. Die zwak zijn, die wordt versterkt. Dan kami melihat anak-anak kami yang ada di depan ini En we Tuhan. kijken naar onze kinderen die voor ons staan. Heer. Engkau mau pakai mereka luar biasa hanya untuk kemuliaan U nama-Mu. wilt hen allemaal gebruiken alleen maar om uw naam te verheerlijken. Tidak ada yang terlewatkan Tuhan. Niemand zal dus Engkau melihat setiap uitgesloten anak-anak-Mu worden. ini U Tuhan. kijkt naar al deze kinderen, Heer. Inilah generasi-generasi penerus kami. Dit zijn onze generatie die ons gaan opvoeden. Generasi yang akan dipakai luar biasa. Generatie die buitengewoon gebruikt zal worden. Generasi-generasi yang membawa dampak untuk sekeliling dan negara ini. Generatie die het uitzien van het land zal gaan laten zien. Terima kasih Tuhan. Dank u wel, Heer. Biarlah anak-anak ini tumbuh dengan firman-Mu, dengan kebenaran-Mu. Dat de kinderen mogen gaan groeien met uw woord en met uw waarheid, Heer. Sehingga dia boleh standvastig di dalam hidupnya. Zodat ze standvastig mogen zijn in het leven. Dan setiap yang mereka perbuat akan berhasil luar biasa. Zal dus tot een gevolg zijn. Terima kasih. Buitengewoon ervoor. Biar dari kecil dia dituntun dengan firman. Dat ze geleid mogen worden met uw woord. Terima kasih untuk orang tuanya, opa-oma yang mau membawa anak-anak ini ke tempat ini. Dank u wel voor de ouders, voor de opa's en de oma's die de kinderen willen meenemen hier Terima naartoe. kasih. Dank u wel. Terima kasih. Berkati ibu guru sekolah minggu Zegen de leraressen van de school naar school. berhasil dalam keluarganya. Dat ze dus volmaakt mogen zijn in hun Apa yang gezin. menjadi kerinduan hatinya Tuhan beri Dat wat ze dus verlangen in hun hart, dat zullen u dus gaan geven. dan sukses En succes erbij. juga untuk Ibu Sandra. En hopen. Engkau yang Zuster tahu Sandra. isi hatinya. U weet wat zij dus nodig heeft, Heer. Biarlah Tuhan sendiri yang memberi segalanya. Dank u zelf aan haar wat gaat geven. Dan wat ze apa nodig yang heeft. diperbuatnya juga berhasil. En dat wat ze gaat doen, zullen ze ook Terima uitvoeren. kasih. Dank u wel. Berkati kami semua. Zegen ons allemaal. Dalam nama In de Yesus naam van kami Jezus. berdoa dan mengucap syukur. We gebeden en gedank. Mari kita berkataan bersama-sama. Laten we samen zeggen. Amin. Puji Tuhan. Prijs de Heer. Hari cepat sekali ya. De dag vliegt voorbij. Ini sudah minggu lagi tidak terlalu cepat. Dit is nu weer zondag en de dagen vliegen voorbij. Ya, kadang-kadang apa yang kita mau lakukan itu belum Soms is het zo selesai gitu ya. dat wat we eigenlijk willen gaan doen, wat we van plan zijn om te doen, dat gaat zo voorbij. Oleh karena itu kita mau mengucap syukur untuk kebaikan Tuhan yang luar biasa. Daarom willen we God danken voor zijn wonderbaarlijke liefde. Ya, Ibu Dewi sudah kembali dari vakansi. Zuster Davy is alweer terug van vakantie. Ya kan?
Ibu Sisil yang sudah sekarang berada di kita. Zuster Cecile die in zo'n midden is. Semua itu anugerah. Dat is allemaal door zijn Kita genade. sehat, kita kuat. Wij zijn gezond en wij zijn krachtig. Iya, itu karena kasihnya yang luar biasa. Dat is door zijn buitengewone liefde. Ya, kita tahu sudah berapa lama mendengar firman Tuhan. We hebben er zo lang over het woord Ya, gehoord. yang 2 minggu yang lalu, yang kemarin. 2 Kita weken sudah geleden dengar. en ook van vorige week Ini hebben we hari allemaal gehoord. En kita vandaag mau mendengar firman Tuhan tentang de ware aanbidden. we willen dus horen over de ware aanbidder. Ya, kita boleh baca di Yohanes 4 We gaan dus lezen in Johannes 4, vers 3, 23 ja. sampai 24. vers 23 tot 24. Het gaat er niet om wie wij de Vader waarom wij de Vader aanbidden, maar hoe wij Hem aanbidden. Echte aanbidding is geestelijk en zuiver. De Vader zoekt mensen die Hem zo aanbidden. Yes. 24. God is geest en wij kunnen Hem alleen aanbidden als onze aanbidding geestelijk en oprecht is. Amin. Kita kembali ke ayat 23. We gaan terug naar vers 23. Ayat ini Deze vers, sebenarnya Yesus menjelaskan Jezus gaat dus uitleggen bahwa orang percaya yang sejati akan menyembah Bapa dalam roh dan kebenaran. want de ware aanbidder die Hem gaat aanbidden, die zullen Hem dus aanbidden in de waarheid en geestelijk. Geestelijk en waarheid. Ya. Siapakah orangnya itu? Wie zijn dat? Kalau kita tahu kita ini penyembah yang benar, Als wij weten dat we de ware aanbidder ya zijn, kan? Kita harus sadar juga ini kita mau menjadi penyembah-penyembah yang benar. wij moeten ook weten dat wij dus de ware aanbidder willen zijn. Berarti kita harus menyembah Dia dalam roh dan kebenaran. Dat betekent dat we Hem dus in geest en in de waarheid moeten aanbidden. Kebenaran firman-Nya. Dus de waarheid van zijn woord. Dengan kata lain, Met andere woorden, pada waktu kita mau menyembah Dia dengan kebenaran firman-Nya, als wij Hem willen aanbidden ya, in zijn waarheid, ya, roh kita juga akan menyembah dengan benar, onze geest zal dus ook in waarheid gaan aanbidden. karena kita mengenal kebenaran firman-Nya. Omdat wij dus de waarheid van het woord ook weten. Kalau kita tidak mengenal kebenaran firman-Nya, kita pun tidak bisa menyembah Dia dengan roh dan kebenaran kita. Als wij dus het woord niet de waarheid van het woord niet weten of niet kennen, kunnen wij dus ook niet in onze geest gaan aanbidden. Itu Tuhan jelaskan. En dat Jadi, heeft dus God verteld. Ja. Dia katakan kamu harus menyembah Bapa dengan roh dan kebenaran itu. En God zegt dus, jullie moeten mij aanbidden met de geest en de waarheid. De Dengan waarheid kata van de lain, geest. Met andere woorden, Tuhan bilang itu cari kebenarannya di dalam firman-Ku. zoek de waarheid in mijn woord. Zegt de Jangan Heer. cari kebenaran itu di kiri, kanan, depan, belakang. Firman-Mu yang kau cari. Niet de waarheid zoeken links en rechts, nee, maar de waarheid in zijn Pada woord. waktu kebenaran itu ada di dalam kita, Als de waarheid in ons is, otomatis kita bisa menyembah dalam roh dan kebenaran. automatisch kunnen we Benar? dus hem in geest, in onze geest en de waarheid gaan aanbidden. Kita bisa menyembah pura-pura, saya bisa. Ik kan dus een valse aanbidding gaan doen, Bisa. dat kan. Tetapi itu akan terlihat laternya. Maar dat zal dat geopenbaard worden later. Benar? Ja. Kita kalau kebenaran firman itu benar ada di dalam kita, apapun yang kita lakukan akan sesuai dengan kebenaran itu. Als de waarheid van het woord in ons is, onze doen en laten, dat heeft dus betrekking met het woord. Karena kenapa dia bilang menyembah dalam roh? Waarom werd gezegd aanbidden in de geest? Pada waktu kita berdoa, also menyembah Dia dalam roh kita tidak memakai pikiran kita, benar? Als wij hem dus gaan aanbidden, als we aan het bidden zijn, wij gebruiken niet onze gedachten. Wij Karena bidden gewoon. We keluar bidden met dari onze hati geest. kita. Kom uit ons hart. Keluar dari kebenaran-kebenaran firman itu yang dari kita keluar. Het komt allemaal uit de waarheid van het woord. Het Maka komt oleh allemaal uit- karena itu dia katakan menyembah dalam roh. En daarom werd gezegd, aanbidden in de geest. Karena kalau kita memakai pikiran kita, itu akan
lain sekali. Als wij onze gedachten of onze denken zeg maar, gaan gebruiken om aan te bidden, Kita is het bisa, heel saya anders. mau di depan Bapak Ibu menyembah sepertinya saya heilig, vroom. Ik wil gitu. voor u misschien gaan aanbidden net als dat ik Vroom. heel heilig ben, als Iya, ik heel vroom ben. bisa. Dat kan. Tapi itu akan kelihatan. Maar dat zal te zien zijn. Kebenaran firman itu tidak akan bisa bohong begitulah. De waarheid van het woord die kan je Benar. eigenlijk niet verdoezelen. Amin. Mari, maksud saya mari kita ini sudah dipilih adalah Tuhan. Wij zijn dus gekozen door de Heer. Semua. Iedereen. Sekarang kita apa salahnya kalau kita menjadi penyembah yang benar? We moeten dus eigenlijk de ware aanbidder zijn. Itu tidak sukar, Dat is niet moeilijk. hanya kita harus tahu kebenarannya. Berarti kita Alleen moeten wij de harus waarheid weten. Firman. setia membaca firman-Nya. Dat betekent dat wij dus eigenlijk trouw moeten zijn om zijn woord te gaan lezen. Habis mau cari di mana lagi? En waar wil je anders gaan zoeken? Kranten. In de kranten? Nee. Hanya firman-Nya. Alleen in het woord. Karena firman-Nya itulah yang memberi kehidupan kepada kita. Amin. Want het woord geeft ons dus het leven. Penyembahan yang benar terjadi pada waktu kita menyembah di dalam roh. De ware aanbidding die komt als wij dus geestelijk hem gaan aanbidden. Tadi saya katakan jangan pakai ini. Ik heb zo even net gezegd, niet met je gedachten gaan doen. Kalau kita Bijvoorbeeld, baca ayat ini, als wij dus, Romeinen 4, ja, als wij in de Romeinen 4, vers Ja, kan? 17 gaan lezen. secara pikiran kita onmogelijk. In onze gedachten is dat onmogelijk. Door zijn woord doet ons dan wat niet bestaan. Nggak mungkin. Dat is Tapi niet mogelijk. karena kita punya Roh Kudus, Maar omdat we de Heilige ya, Geest hebben, kita tahu kebenarannya, ya dan amin. wij weten dat Kita de percaya. waarheid ja en amen is, geloven we niet. Benar nggak? Amin. Kita dibilang orang di luar mungkin kamu ini Gila. nggak benar. Misschien zullen de buitenstaanders zeggen tegen ons, jullie zijn niet goed wijs. Benar? Tapi kita tahu Maar wij weten, kebenarannya itu adalah ya dan amin. Ini pun akan bisa terjadi di dalam kehidupan maar de kita. waarheid is er en dit zal ook in ons leven, zeg maar, toekomen. Tadi waktu nyanyi Alles New kan, Ja. Toen wij die zo maakt de gezongen weg hebben, in the wilderness. Apa yang Tuhan nggak bisa bikin coba? wat kan God niet doen? Haleluya. Masalah kita apa tidak bisa keluar? Bisa kata Amin. Tuhan. Al onze problemen, die kunnen we allemaal oplossen met de Heer. Ja. Tidak ada yang tidak bisa diselesaikan pada waktu kita mempunyai kebenaran itu. Amin. Er is niks wat niet dus opgelost kan worden als wij dus de waarheid hebben. Benar? Ja. Saya tidak bisa memaksa Bapak Ibu untuk berubah, Bapak Ibu harus begini. Tidak bisa saya. Ik kan jullie niet gaan veranderen, niet dwingen om te gaan veranderen, dat kan ik niet. Tapi dengan membaca firman-Nya, Maar door het woord meminta gaan bantuan dari Roh lezen, Kudus. ja, Amin. en de hulp van de Heilige Geest bevragen. Kebenaran itu menjadi ada di dalam kehidupan kita. De waarheid is te zien in ons leven. Dan yang keluar pun dari kita itu kebenaran. Amin. En wat uit onze Amin. monden komt, dat is alleen maar de waarheid. De Sehingga waarheid van kita de Heer. menjadi penyembah yang benar. Zodat wij dus de ware aanbidder zijn. Of worden. Penyembahan itu sebenarnya Dus deze aanbidding, datang dari hati. dat komt uit ons hart. Dari hati sebagai ungkapan kasih kita kepada Tuhan. Dat is dus eigenlijk, het komt uit onze hart als een uiting, Uiting. Ja, uiting van ons hart. Ya, bahwa kita mengasihi Tuhan karena Dia mengasihi kita lebih Amin. dahulu. Dat Itu. wij hem lief hebben, dat we God lief hebben, omdat hij ons eerst lief heeft. Jadi penyembahan kita tuh harus pure dari hati kita. Dus onze aanbidding moet puur uit onze hart komen. Amin. Sehingga kehidupan kita pun akan berubah begitu loh. Zodat ons leven ook veranderd zal worden. Hati kita ini yang harus benar di hadapan Tuhan. Onze hart, die moet dus echt puur zijn voor de Heer. Kalau saya bilang ini, saya mau membawa firman di sini biar dilihat orang. Als ik zeg van, gitu ya. ik wil het woord hier gaan brengen dat iedereen mij ziet. Bapak Ibu pun akan merasa hal itu. Jullie zullen dat ook gaan voelen.
kita ini bukan penyembah yang benar kalau We zijn niet dilihat de ware manusia. aanbidder als wij door de mens gezien willen worden. Tetapi kita melakukan hal ini. Praise and worship team datang pagi-pagi di tempat ini. Bangku-bangku mengurus datang pagi di tempat ini. Maar wij komen hier allemaal, de praise and worship die komen vroeg en degene die de stoelen moet neerzetten, die zijn ook allemaal vroeg. Itu pun sebagai penyembahan untuk Dat is Tuhan. eigenlijk Gitu. ook een aanbidding voor onze Heer. Jadi jangan pikir, aduh gue pagi-pagi suruh ngangkat kursi. Je moet niet denken van, Benar? aduh, ik moet 's morgens vroeg weer de stoelen gaan dragen. En Itu pun suatu penyembahan. Kita mengucap syukur Tuhan, saya masih bisa datang. dat is ook een vorm van een aanbidding. Ik kan Benar? dat nog doen, Heer. Ja, Saya selalu mengucap syukur kalau saya Ik bisa dank pagi Tuhan. Ya. bisa bangun. ja. Benar? Ik dank de Heer iedere ochtend als ik zo vroeg op kan staan. Itu bukan suatu apa rutinitas gitu. Oh, Dat is geen routine. Nee. iya kan? Itu ya, wonder Dat itu. zijn de wonderen. Kalau tiap pagi kita ini, aduh Tuhan. Als wij iedere ochtend zo vroeg kunnen opstaan. Tadi Ja, kita Heer. dengan bagaimana kita mau mengucap syukur coba kepada Tuhan. Hoe kunnen we hem gaan danken eigenlijk? Ya, hanya dengan menyembah Dia dalam roh dan kebenaran Alleen kita. hem aanbidden in onze geest en de waarheid. Jangan pernah pasti suara satu bilang nggak usah doa, nggak mungkin terjadi, nggak mungkin, pasti begitu kan? Er is een Ada stem kan? die zegt van je hoeft niet te gaan bidden, er gaat niks gebeuren. Biarin, biar belum kelihatan doa aja terus. Ook als je dat nog niet ziet, verder bidden. Kita bilang Bapak kami ini adalah penyembahmu yang benar. Wij zeggen van Vader, wij zijn dus de ware aanbidder, uw aanbidder. Tuhan Engkau memilih kami. Heer, u heeft ons gekozen. Berarti Engkau mau pakai kami juga luar biasa. Dat betekent dat u ons ook buitengewoon wil gaan gebruiken. Jadi kasarnya kalau dengan Tuhan jangan hitung-hitungan gitulah. Dus Kasar. eigenlijk moet je, als je met God bent, moet je eigenlijk niet hitung-hitungan Niet- apa ya? niet berekenen. berekenen. Lakukan saja. Gewoon doen. Jangan dipikir-pikir. Niet erover nadenken. Ya. Tuhan sudah cukup baik buat kita. Terlalu bahkan. Hij is zo goed voor ons. Dia sudah menjadikan kita kepala bukan ekor lagi dia Hij heeft bilang. ons hoofd gemaakt, niet de staart. Untuk bisa menjadi kepala ada jalannya nggak? Dari bawah ke atas. Om de weg te vinden van de staart naar de hoofd. Itu kan mesti berjalan, ada Ja, je jalannya. moet dat toch gaan doen. Ja, er is een Saya nggak bisa van de hanya staart. lompat langsung mau Je kan niet berhasil. van springen van de staart naar de kop. Nee, je moet dus een Berarti weg gaan kita vinden. harus menjalani mungkin hal-hal yang tidak enak di Ya. sini Misschien moeten we ook dingen gaan doen wat niet prettig is. untuk mencapai tingkatan yang Tuhan mau beri. Om eigenlijk de level te krijgen wat God ons geeft. Amin. Amen. Penyembahan datang dari hati sebagai ucapan syukur kepada Tuhan. Aanbidding komt uit ons hart. Als Itu aja deh. dankbaarheid voor hem. Kalau kita sadar, aku harus Als wij mengucap beseffen syukur gitu aja. dat ik dus eigenlijk dankbaar moet zijn. Apa yang kita bikin ini bukan, oh ja dat moet maar nggak begitu. Dat wat wij nu aan het doen zijn, het is niet zo dat wij alleen maar iets moeten gaan doen. Nee, Ya hari Minggu ke gereja lah, namanya Ja. hari Minggu. Dat niet. dat we zondag naar de kerk moeten. Nee, dat niet. Niet Kita- gewoon zo. Jangan, kita harus mempunyai hati yang benar gitu loh. Wij Karena moeten de ware aanbidder zijn. Een aku ware ucap hart syukur hebben. karena Tuhan tuh terlalu baik. Ja. Ik dank de Heer omdat Hij zo goed is voor ons. Semakin kita menyembah Dia, Hoe meer wij Hem dus aanbidden, semakin kita kembali seperti pada waktu Tuhan menciptakan kita. gaan we juist meer terug naar de tijd dat God ons geschapen heeft. Pada waktu manusia jatuh dalam dosa, Toen de mens in de zonde viel, hubungan kita dengan Bapa putus. is onze verhouding met de Heer is Nou. gebroken. Nah, Tuhan Yesus datang Jezus is gekomen mengembalikan hubungan kita itu lagi, om eigenlijk onze relatie met de Heer te Bapa herstellen. dengan kita, Onze Vader met ons. sehingga kita ini menjadi penyembah yang sebenarnya yang Tuhan ciptakan kita ini. Zodat wij dus de ware aanbidder kunnen worden wat God eigenlijk van plan was met ons. Kita tahu Tuhan menciptakan manusia Wij weten dat God
de mens geschapen heeft. Untuk apa? Waarvoor? Untuk menyembah Dia. Om hem te aanbidden. Oleh karena itu Dia ciptakan manusia, laki-laki dan perempuan. Titik. Nggak ada Dan lagi heeft hij embel-embel. dus de mens geschapen, man en vrouw. Punt. Nggak ada embel-embel. Er is Gitu dus kan? niks meer erachter. Nah, itu yang Tuhan ingin kembalikan lagi, kita ini menjadi penyembah yang benar En itu. daarom wil God ons weer terugbrengen voor als de ware Karena aanbidding. Tuhan Yesus bilang it's finished, berarti kita bisa menjadi penyembah yang benar. Betul nggak? Als Jezus heeft gezegd het is volbracht, dan kunnen wij weer teruggaan als de ware aanbidder. Jangan satu pun dari kita jangan berpikir apa aku bisa. Bisa semua. Kita ini penyembahnya. Er mag niemand van ons gaan denken van, kan ik dat? Nee, wij kunnen dat allemaal. Kita ada Roh Kudus. Wij hebben de Heilige Geest. Masalahnya lagu lagi, selidiki aku, lihat hatiku. Het probleem is, wij moeten onszelf gaan Apakah ku sungguh Onderzoeken. mengasihimu, Yesus? of wij Jezus zelf ook lief hebben, of wij dat ook willen gaan doen. Het ligt bij ons. Ini masalahnya antara kita sama Tuhan loh, nggak ada kiri kanan depan belakang, nggak ada. Het probleem is alleen Ya maar kan? tussen ons en de Heer. Links en rechts helemaal geen invloed. Nggak usah lihat suami, istri, anak, cucu, nggak usah. Aku dengan Tuhannya ini Je hoeft bagaimana? niet naar je man of naar je vrouw of naar je kinderen of naar je kleinkinderen te kijken, maar de verhouding is tussen jou en de Heer. Begitu juga yang saya lakukan. En het is ook zo van wat ik aan het doen ben. Kalau saya mau berubah, saya lihat saya mau merubah, berarti hubungan saya dengan Tuhan harus diperbaiki. Als ik dus mij weer gaan veranderen, dan moet ik ook de verhouding tussen mij en de Heer gaan zien. Kebenaran firman Tuhan De waarheid van het woord. memerdekakan kita. Coba lihat ya di Die zullen ons Yohanes dus 8 verlossen. ayat 32. Vers Bentar, 32. bentar. Yohanes 8 ayat 32. Dan zult u de waarheid kennen en door de waarheid bevrijd worden. Kalau kita mempunyai kebenaran firman itu, itulah yang memerdekakan segalanya yang menjadi ikatan kita. Als wij de waarheid van het woord dus weten, dat zal ons dus helemaal bevrijden. Percaya? Kita harus percaya Geloven ini. jullie dat? Jullie moeten dan geloven. Masalahnya jangan pakai ini lagi, tapi pakai roh kita ini lagi. Niet met je gedachten, niet je gedachten gebruiken, maar de Heilige Geest gebruiken. Kalau kita sudah biasa dengan hal itu, otomatis kita bisa lakukan itu. Als we dus eigenlijk altijd de Heilige Geest gaan gebruiken, dan is het gewoon een Otomatis, ja, dan gitu wordt kan? het een automatisme Jadi dat je udah dat gaat kebiasaan gebruiken. gitu. Ja, ja. Segala sesuatu harus di training, benar nggak? Alles moet getraind worden. Ja. Semua, Alles. masak pun juga, Ook met koken. bikin kue pun juga kan? Cake bakken Iya. ook. Ja, Segalanya. alles. De kebenaran firman Tuhanlah yang akan bisa memerdekakan kita. De waarheid van het woord, die bevrijdt ons. Benar? Ja. Kurang, kalau saya Tuhan tuh luar biasa banget gitu ya. Als ik erover nadenk, Heer, u bent zo buitengewoon. Kalau nggak ada Tuhan, saya ini bagaimana hidup saya bilang. Als de Heer er niet in mijn leven is, wat is uit mijn leven geworden? Chaos yang ada saya rasa. Een hele chaos in mijn leven. Amin. Amen. Coba kita sekarang kembali ke Yohanes 4, saya nggak banyak. Bisa dimengerti ya di sini. Kunnen jullie begrijpen? We gaan weer terug naar Johannes 4, Ayat 24. vers 24. Ja. God is geest en wij kunnen hem alleen aanbidden als onze aanbidding geestelijk en oprecht is. Amin. Karena Yesus adalah kebenaran Omdat Jezus de waarheid is dan hidup kita di dalam Kristus dituntut bahwa kita harus berbicara benar. en ons leven in Christus, die verlangt dat wij dus het woord
in hem moeten gaan uiten. Ya. Bahkan menuntut bahwa kita harus bicara benar. Wij moeten dus de waarheid gaan zeggen. Ya. Coba. Itu kembali lagi ya. Karena Yesus adalah kebenaran. Want Jezus is eigenlijk Coba kita waarheid. lihat ke Efesus 4 sebentar ayat 25. We gaan naar Efesius 4 vers 25. Houd op met liegen. Vertel elkaar de waarheid. Want wij horen bij elkaar en zijn delen van hetzelfde lichaam. Hou op met liegen. Dia bilang, bohong aja kagak boleh. We mogen niet eens liegen. Apalagi berbuat yang lebih dari itu. Laat staan andere dingen gaan doen die meer is. Ya, kita dulu suka apa di Indonesia semusim bohong kan gitu ya. Kalau ada telepon, bilang mama nggak ada. Ya, kita bener nggak? Saya dulu Als er telefoon is in Indonesië, dan zeg ik van, nou zeg maar dat ik er niet ben, dat mama er niet is. Niet zeggen Benar, dat kan? ik thuis ben. Kita bilang suruh ke anak kita kan. Wij zeggen dat tegen onze kinderen. Ja. Berarti kan kita ngajarin dia dong. Ja, dat betekent dat wij dus hun leren. Tapi om te liegen. anak-anak suka pinter kan. Mama bilang mama tidak ada. Maar de kinderen die zeggen soms mama zegt dat zij er niet is. Terwijl zij eigenlijk thuis is. Nah makanya kita disuruh menyembah seperti kayak anak kecil itu polos aja Dus apa daarom moeten we hem dus adanya. aanbieden Dia nggak in pakai waarheid, ini. niet in zijn gedachten. Ja. Apa adanya ya, mama yang bilang suruh begitu. Mijn moeder zegt dat zij niet thuis is. Waktu itu juga gini, ini baru kejadian. Si Eri ini di rumah. Biasa kan hari Rabu nih kesaksian jadi ingat. Itu Datang sempat apa habis. yang mobil freeze apa tuh yang di freeze. Oh, diepvries. Ja. Dan kwam een diepvriesauto langs. Iya kan tiap aanbellen. Eén keer in de zoveel tijd komt er een diepvriesauto. Dia ngepel kan ngepel. Ada Seri waktu itu. Ik was thuis. Waduh saya bilang itu menir datang lagi. Oh, die meneer is er weer. Saya bilang Seri gini. Ik zeg tegen Sherry. Seri bilang mama nggak ada. Ik zeg maar tegen die man van mama is er niet. Dat ik niet thuis ben. Jangan mama kata gini. Oh iya saya lupa saya bilang. Saya suruh dia. Dus Sherry zegt van nee, moet je niet doen Terus mama. akhirnya Seri bilang, oh dia dibuka pintu. Mama nggak perlu apa-apa ini hari. Zij maakt de deur open en die zegt van mama heeft vandaag niks nodig. Nanti lagi. Volgende keer Kan weer. dia nggak bohong. Tapi saya suruh dia bohong. Bilang mama nggak ada Seri. Maar ik zei tegen haar dat zij moest gaan liegen. Dat ik er niet ben. Ik was vergeten. Tetapi Seri enak aja mama saya disuruh bohong katanya. Sherry zegt van jij laat mij Dia liegen. ketawain saya malah. Udah dia bilang, oh Ik ben uitgelachen. terus saya sebenarnya, oh ya is goed. Itu Ya, bener, is gampang goed. sebenarnya. Tapi saya yang bikin susah. Het is eigenlijk makkelijk. Bener maar nggak? ik maak het Kan saya niet. bisa ya, maaf ya saya nggak perlu ini hari. Ik kan toch zeggen van sorry, ik heb vandaag niks nodig. Kan nggak verplicht. Het is niet verplicht om te kopen, klopt? Benar kan? Klopt. Ah, gitu aja. Ini aja. Aduh bener juga tuh Ja, Tuhan. dat is ook waar, Heer. Kita harus bicara nih benar. Ja, wij moeten echt de waarheid gaan zeggen. Ya, karena kalau hati kita lah harus yang diberesi Ja, sebenarnya. dus eigenlijk, wij moeten ons hart dus in orde maken. Kebenaran itu adalah merupakan cirinya Tuhan. De waarheid, De eigenschap. ja, die weerspiegelt eigenlijk de eigenschappen van de Heer. Ya, itu kebenaran. Dat is de waarheid. Makanya Tuhan mau kita berjalan di dalam kebenarannya. Daarom wil de Heer dat wij in zijn waarheid gaan wandelen. Karena itulah cirinya Tuhan. Want dat is dus zijn De eigenschap, eigenschappen. kenmerk. Wat kenmerkt Ja. de eigenschappen van de Heer. Kita ingat bahwa kita diciptakan serupa, segambar dengan Want wij Ja. zijn dus geschapen benar. naar zijn evenbeeld. Evenbeeld man. Zo. Luar biasa. Het is buitengewoon. Ya. Oleh karena itu kita juga harus berjalan di jalan kebenarannya. En daarom moeten we ook in zijn waarheid gaan wandelen. Kalau kita ingat di Matius 6:33 kalau nggak salah ya, carilah dahulu kerajaannya dan kebenarannya.
Zoek Bukan eerst, kerajaannya zoek eerst de aja. Heer en zijn Koninkrijk ja. En de waarheid wordt dan Maka opgevoed, ja. semuanya akan ditambahkan. En alles zal dus toegevoegd worden. Kerajaannya dan kebenarannya. Zijn koninkrijk en zijn waarheid. Haleluya. Amin. Tuhan kita luar biasa. Coba tadi Onze God is buitengewoon. Roma 15 ayat 8. In Romeinen 15 vers 8. Christus is een dienaar van de Joden geworden om te laten zien dat God de waarheid spreekt. Hij heeft bewezen dat het waar is wat God aan Abraham, Isaac en Jacob had beloofd. Di sini dikatakan apa? Hier wordt gezegd, Dat God de waarheid spreekt. Ja. Itu yang ditekankan yang saya mau Maar tekan. de nadruk ligt op dat God de waarheid spreekt. Berarti kalau Tuhan bicara benar, kita juga harus benar. Dat betekent als God de waarheid spreekt, moeten wij dat ook gaan doen. Kan kita evenbeeldnya tadi. Ja, wij zijn toch zijn evenbeeld, dus wij moeten ook de waarheid gaan spreken. Kita kan belajar dari Bapak We kita. hebben dus geleerd van onze vader. Bapak kita itu luar biasa. Onze vader is buitengewoon. Jadi kita pun harus berbicara benar. Dus wij moeten ook de waarheid gaan spreken. Kalau kayak tadi saya sempat salah, yang lain tegur gitu loh. Als ik dus een fout heb iets fout heb gedaan of gesproken, dan gaat de andere mij een beetje Kan vermanen. begitu. Namanya saudara saya tolong satu dengan yang Ja, we lain. moeten elkaar gaan helpen. Kita We zijn nggak allemaal sempurna. broeders en zusters. Ja, we zijn niet volmaakt. Amin. Amen. Jadi yang ditekankan dat God de waarheid. Dus de nadruk ligt op Amen. dat God de waarheid Amin. spreekt. Kalau di bahasa Indonesianya apa? Bahwa yang aku maksudkan ialah bahwa karena kebenaran Allah, Kristus telah menjadi pelayan orang-orang bersunat untuk mengokohkan janji yang telah diberikannya kepada nenek moyang kita. Kayaknya agak lain ya, agak Beetje anders. anders Ja, gitu. ja. Kalau Belandanya dinadrukannya lebih God de waarheid spreekt. Yes, Tuh, that power. the power ya, itu. Jadi kita tahu kebenaran firman itu sangat penting. Amin. Dus wij weten dat de waarheid van het woord heel belangrijk is. Kalau kita mau bilang dah gini, kita ada doel, kita mau berubah of apapun yang kita inginkan, Als we een doel hebben of we willen gaan vooruit gaan, we willen gaan veranderen, ya kita harus mencari kebenarannya, belajar untuk we moeten zijn waarheid zoeken en leren om zijn waarheid te zoeken. hanya di dalam firman Tuhan. Amin. Alleen maar in zijn woord. Karena untuk menjadi orang percaya itu tidak hanya pergi ke gereja, Yes. Om een gelovige te worden is niet alleen maar om naar de kerk, dat je Of naar de kerk gaat. berkata kita ini orang percaya, Om te zeggen dat jij dus een gelovige bent. tapi juga harus membangun dan memelihara hubungan kita dengan Tuhan. Maar wij moeten dus ook onze relatie met de Heer op gaan bouwen. Kemarin rasakan intim dengan Yesus itu akan membawa doorbraak. Ik heb vorige keer Amen. gezegd, intiem met Jezus, Amen. dat zal dus een doorbraak brengen. Siapapun yang ingin mendapat doorbrakan dalam hidupnya, satu-satunya cuma intim dengan Yesus Tuhan. Iedereen Itu die een aja. doorbraak wil meemaken, moet alleen maar intiem zijn met de Heer. Saya berkata hal ini bukan dengan sembarang saja, karena kami juga melalui hal-hal tersebut. Ja. Dit zeg ik niet zomaar, maar ik heb dat zelf meegemaakt. We hebben alles meegemaakt. Kalau saya tidak mempunyai apa-apa, saya pun tidak bisa beri kepada Bapak Ibu. Als ik niks heb, kan ik ook niet aan jullie wat geven. Kalau saya pun tidak pernah mengalami hal-hal yang susah, bagaimana saya mau memberi kepada Bapak Ibu? Als ik dus ook geen problemen zou hebben, hoe kan ik jullie dan ook gaan helpen? Dari pengalaman itu semua, Door alles wat ik meegemaakt heb dan saya pegang kebenarannya, en ik zijn waarheid heb dan vastgehouden, doorbraak itu terjadi. dan kwam de doorbraak. Memang waktunya tidak cepat, nggak instan.
Maar de tijd is langzaam en is ook niet instant. Ini instan. Ada waktunya Tuhan. Amin. Daar is God zijn tijd. Yang selalu saya katakan, jangan stuck. Wat ik altijd zeg van, niet stoppen. Kalau gagal jangan stuck. Jangan mundur. Jangan jangan mundur ya. Niet achteruit gaan. Tapi coba lagi. Nog een keertje proberen, nog een keertje proberen. Sama aja seperti kalau kita eksamen. Net als we examen moeten gaan doen. Ya, mungkin eksamen Railes tuh. Misschien rijlesexamen. Berapa kali gesak. Hoeveel Coba keer is dat lagi. gezegd? Nog een keertje proberen. Tapi akhirnya berhasil. Maar uiteindelijk lukt dat. Karena yang stop dimajuin lagi sekarang. Nah, Degene die stopt, die gaat weer vooruit. kan begitu nih simpelnya aja ya. Of di sekolahan mungkin kita nggak naik. Misschien op school, we zijn niet overgegaan. Tapi coba lagi kan. Ya, Coba kalau nog kita proberen. give up. We moeten niet opgeven. Kita tidak pernah berhasil. Zullen we dus nooit. Sama aja kalau saya mau kasih Sukses ya, Pak. kesaksian. Kalau saya mau give up Tuhan, saya mau lepas di sini, saya nggak tahan lagi. Als GBI ini saya nggak mau teruskan bij Als ik niet verder wil met de Heer, dan laat ik deze hele gemeente los. Secara manusia Ja, itu ada dalam pikiran dat is saya. de gedachte van een mens. Dat is in mijn gedachten. Tapi kalau saya lakukan hal itu, Maar als ik dat ga doen, janji-janjinya Tuhan itu tidak akan saya terima. alle beloftes wat de Heer mij heeft gegeven, zal ik Anak- dus niet ontvangen. Cucu of kita, keturunan kita tidak akan menjadi penyembah-penyembah yang benar. Onze kinderen, onze kleinkinderen, die zullen dus niet de ware aanbidder worden. Karena kita stop, Omdat wij stuck. gaan stoppen. Kita mau kita ingatkan ke anak kita, ke cucu kita, keturunan kita. Wij willen naar onze kinderen, naar onze kleinkinderen en aan de volgende Dan generatie dia gaan boleh denken menjadi penyembah-penyembah yang benar. dat ze dus de ware aanbidder Sehingga worden. dia bisa membawa dampak bagi negara ini, negara Belanda ini yang Zodat ze een aanzien kunnen krijgen in Nederland. kita tinggal di Nederland. Kita harus berdoa untuk negara ini. Ja, wij wonen in Nederland, wij moeten voor dit land ook gaan bidden. Agar kita jangan maksudnya ya agar anak-anak dan cucu-cucu keturunan kita menjadi orang-orang yang tetap berpegang teguh kepada Tuhan kita Zodat Yesus. onze nakomelingen, onze kinderen, onze kleinkinderen dus hier in Nederland Tetap menjadi penyembah Yesus yang benar. zodat ze dus de ware aanbidder van de Heer blijven. Kita mau itu semua, saya Dat willen we rasa. dat allemaal. Karena kita sekali waktu tidak ada, bagaimana dengan keturunan kita, benar? Op een dag zijn we er niet meer. En wat is dan met onze nakomelingen? Kita ajar anak-anak kita, cucu kita, keturunan kita untuk menjadi penyembah-penyembah yang benar. Wij leren onze kinderen, onze kleinkinderen en onze nakomelingen om de ware aanbidder te zijn of te worden. Kita diajar, kita tahu kebenaran, kita harus mempunyai kebenaran firman itu di dalam kehidupan kita. Wij moeten dus de waarheid van het woord in ons leven hebben. Saya mau tutup ini. Mereka yang tidak memiliki kebenaran di dalam dirinya, Degenen die dus de waarheid niet bezitten in hunzelf, ya diri, menunjukkan keadaan sesungguhnya dari hati mereka. die weerspiegelt eigenlijk het hart. Nee. Ya, jadi misschien ya oké. Ja. Diegenen die de waarheid niet in zich hebben, onthullen de ware toestand van hun hart. Ja. Ja. Itu dia akan menulis. Coba kita lihat terakhir ini kisah Pak Handeling kisah 5 ayat 3 sampai 4. We gaan Oké. kijken in Handelingen Mungkin 5, vers 3 en 4. Oké. Vers 3. Ananias, zei Petrus, waarom hebt u de duivel toegang gegeven tot uw hart? Waarom probeert u de Heilige Geest te bedriegen? Waarom zegt u dat dit de hele opbrengst van het land is, terwijl u een deel ervan achtergehouden hebt? Viernya ya. Nummer 4. U had het land niet hoeven te verkopen. Het was uw eigendom en nadat het verkocht was, mocht u zelf weten wat u met het geld deed. Hoe kon u zo ver komen?
U hebt niet tegen mensen gelogen, maar tegen God. Kalau kita baca semua ayat ini di Kisah 5 tentang Ananias dan Safira. Als wij dus de hele vers gaan lezen over Ananias en Tentang Safira. dia Ananias dan Safira menjual tanahnya atau bilanglah besitnya, Ja, dus Ananias en Safira hebben hun bezittingen verkocht. tetapi dia bohong kepada Petrus bahwa inilah hasilnya loh semua. Maar ze hebben gelogen tegenover Petrus dat dit eigenlijk de hele opbrengst Ya kan? is. Padahal dia sudah Ambil. mengambil uangnya. Maar ze hebben dus geld achtergehouden. Dan itulah karena kebenaran firman-Nya itu tidak melekat, gitulah. En omdat de waarheid van het woord niet in hun zit, Akhirnya dia berbohong, benar? uiteindelijk gingen ze liegen. Tetapi Tuhan tahu Maar God weet het. apa yang terjadi dan dia Wat is er gebeurd mati. daarna? Ze zijn gestorven. Kalau kita mungkin tidak mati langsung begitu ya, mati rohani kita karena kebiasaan bohong, ya udah bohong lagi, bohong lagi, bohong. Misschien lagi. gaan we niet gelijk dood, maar misschien zijn we dus geestelijk Geestelijknya, dood. benar, Omdat we iedere keer benar gaan, kan? ja, dat we iedere keer gaan liegen. Kita nggak langsung mati, tapi yang parahnya kita punya geestelnya ini yang mati. Wij gaan niet gelijk dood, maar geestelijk gaan we Akhirnya langzaam kita dood. imam dengan hal itu. Jadi kebiasaan. Ja. Bohong dikit-dikit aja kok. Uiteindelijk doe je dat vaker, dat je dus iedere keer een klein beetje gaat liegen. Dikit nggak apa. Besar kecil sama bohong ya bohong. Tadi saya bilang Mas Heri kan itu udah bohong saya. Net als wat ik tegen Sherry heb gezegd, je hebt al gelogen. Ya kan? Klein beetje liegen. Itu tetap salah. Ja, dat is altijd nog fout. Tapi kita nggak di sini. Kita menolong satu dengan yang lain. Maar dat doen wij niet, wij helpen elkaar. Kita mengingatkan satu dengan yang lain. Wij vermanen elkaar. Oleh karena itu kita ada persekutuan. Daarom hebben we hier zo'n Samenkomst. samenkomst. Ja. Elkaar helpen saudara Dat we seiman. elkaar gaan helpen. Dus alle broeders en zusters elkaar gaan helpen. Amin. Amen. Jadi kita ini penyembah-penyembah yang benar ya. Dus wij zijn de ware aanbidder. Bukan yang mau dilihat orang, tapi Niet kita dat de tahu mensen ons gaan zien. Nee. kita mau mengucap syukur untuk Tuhan kita yang We luar willen biasa. onze God danken die buitengewoon is. Amin. Amen. Puji syukur. Prijs de Saya Heer. harap ini firman-Nya boleh mengajar kita semua termasuk saya. Dat het woord ons allemaal gaat leren. Mij ook. Berbuat salah tidak apa-apa. Fouten maken is niet erg. Itu manusia. Dat is menselijk. Kita tolong, kita ingatkan. We helpen, we gaan eraan herinneren. Sehingga kita menjadi penyembah ya. Zodat we de ware aanbidder worden. Terima kasih Bapa kami dalam Tuhan Yesus Kristus. Dank u wel, onze Vader in Jezus Terima Christus. kasih Engkau mengajar kami Dank u wel dat u ons geleerd untuk heeft. mau hidup dalam kebenaran firman-Mu. Dat we in uw woord willen gaan leven. Kami tahu tanpa Roh Kudus-Mu kami tidak dapat melakukan apa-apa. Wij weten, zonder de Heilige Geest kunnen we helemaal niks doen. Oleh karena itu Engkau memberi Roh Kudus kepada En kami daarom heeft u ons de Heilige Geest gegeven untuk mengajar kami. om ons te leren. Sehingga kami boleh berjalan di jalan kebenaran-Mu. Zodat wij kunnen wandelen in uw waarheid. Sehingga kami boleh menjadi penyembah-penyembah yang benar. Zodat wij de waarlijke aanbidder mogen worden. Terima kasih Engkau memilih kami. Dank u wel dat u ons gekozen heeft. Terima kasih Yesusku yang luar biasa. Dank u wel, Jezus. Engkau yang memberkati jemaat-Mu di tempat ini. U die onze gemeente gaat zegenen. Doorbraak akan terjadi. De doorbraak zal gebeuren. Mujizat terjadi. Wonderen zullen Kita gebeuren. akan menuai apa yang kita tabur di We dalam zullen gaan nama oogsten Yesus. dat wat we gezaaid hebben in de naam van Jezus. Kami percaya Wij geloven. tidak ada yang mustahil bersama Engkau. Er is niets onmogelijk zonder u. Biarlah kami berdiri standvastig di dalam kebenaran firman-Mu. Dat we standvastig blijven staan in uw woord. Sehingga hidup kami bisa merdeka. Zodat ons leven dus vrij is. Karena yang keluar hanya kebenaran firman-Mu dalam Dat kehidupan wat kami. uit ons komt is alleen maar uw waarheid. Terima kasih Dank u wel. Roh Kudus. Heilige Geest. Pimpin kami terus Leid ons untuk verder. berjalan di jalan
kebenaran-Mu. om verder te wandelen in uw weg. Engkau yang layak kami sembah, Engkau yang layak kami puji. U bent waardig dat we aanbidden. En ook degene die wij Pakai setiap anak-anak-Mu hanya untuk kemuliaan nama-Mu saja. om uw naam te verheerlijken. Pakai gereja-Mu ini untuk kemuliaan nama-Mu saja. Gebruik deze kerk om uw naam te verheerlijken. Terima kasih, Dank u wel. terima kasih Yesus. Dank u wel. Segala puji syukur, Alle lof en eer. hormat kami kembalikan kepada Raja di atas segala raja, De koning van de koning. Yesus Tuhan. Onze Jezus. Amin. Amen. My God, how great you are. How great you are. My God, how great you are. How great you are. Yes, you are. My God, how great you are. How great you are. My God, how great you are. How great you are. The heavens are telling the earth how great you are. And we are responding to your love. The oceans is rising and falling in your love. And we are responding to your love. My God, how great you are. How great you are. You are great. Let's sing it. My God, how great you are. How great you are. Laten we op gaan staan. Laten we op gaan staan en het zingen. My God, how great you are. My God, how great you are. How great you are. Jesus, you are worthy. We worship you, spirit and truth. My God, how great you are. How great
Dank u wel, Abba Vader, dat u het woord heeft gegeven, o Heer Jezus. Heer Jezus, dat wij mogen leren, o Heer, elke dag, Heer, om u te aanbidden. In waarheid en in geest, o Abba Vader. In hetgeen wie we zijn, in wat we doen, in onze dagelijkse dingen, o Abba Vader. Met wie we spreken, tot wie we spreken, o Abba Vader. Dat het in waarheid en in geest moet zijn, o Heer. Heer, dat we beseffen dat we u mogen representeren, o Abba Vader. Dat wij een verlengstuk zijn van u, o Abba Vader. Abba Vader, open onze hart, o Heer. Zegent u ons, Heer, in waarheid en geest, o Abba Vader. Geeft u ons inzicht, wijsheid en kennis, o Abba Vader. Dat we dit woord wat we vandaag hebben gehoord tot ons mogen nemen, Heer Jezus. Heer, bidden voor onze voorgangers, o Heer. Dat ze echt leiders mogen zijn, o Heer. Steunt u hen ook in die leiderschap, o Abba Vader. Abba Vader, geef hen ook die kracht, o Heer Jezus. Wijsheid en inzicht om om te gaan met een ieder van ons die hier ook is, o Abba Vader. Abba Vader, dat u hen mag steunen, hun mag begeleiden, o Abba Vader. Abba Vader, dat zij ook de juiste mensen om hen heen mogen hebben, o Abba Vader. Om to the next level te gaan, o Abba Vader. Om u te mogen loven en prijzen. In waarheid en in geest, o Heer Jezus. Dank u wel, Abba Vader. In Jezus' naam. Amen. Amen. Halleluja. Gaat u zitten, broers en zusters. We overgaan naar de mededelingen. Ten eerste hebben wij ook een collecte doos. Daarnaast liggen enveloppen. U mag na de dienst, kunt u zelf een envelop pakken en het erin doen. Verder hebben wij volgende week zondag een dienst, 29 januari. En het begint om 10 uur. Iedereen is aanwezig, of mag aanwezig komen. En ik hoop dat iedereen aanwezig is. Verder hebben we ook nog een lof- en gebedsavond op vrijdag 27 januari. Deze begint om 7:30 in het huis van onze voorgangers op het Johanna Nabererf 352. En we hebben nog een jarige. Ja. Ja? Wilt u jij nog willen? Mari saudara kita berdiri, kita arahkan tangan kita kepada Debbie. Kita berdoa. Bapa di dalam surga, Vader in de hemel, terima kasih untuk hari-hari yang telah kau berikan kepada Ibu Debbie. dank u wel voor de dagen die u aan uw Debbie heeft gegeven. Di mana penyertaanmu sempurna. U bent aanwezig, volmaakt Bahkan aanwezig. pemeliharaanmu untuk keluarga Ibu Debbie. En u heeft hun gezin ook volmaakt. Tidak kurang-kurangnya engkau memberkati dia. U heeft haar zo gezegend. Bahkan kemarin dia sudah berulang tahun Tuhan. En gisteren was ze jarig, Heer. Kau menambahkan 1 tahun kembali U Tuhan. heeft haar dus 1 jaar nog meegegeven. Tuhan dalam tahun yang baru ini, In het nieuwe jaar, Heer. pakai dia lebih lagi Tuhan. Gebruik haar meer en meer. Supaya menjadi ibu rumah tangga yang baik. Zodat zij een moeder, een goede Ibu moeder rumah mag tangga yang cantik. zijn. Een mooie moeder mag zijn. Ibu rumah tangga yang sabar. Een moeder Yang selalu mengasihi suami. die altijd de man lief heeft. Mengasihi anak-anak. En haar kinderen. Bahkan mengasihi seluruh keluarganya En Tuhan. zij dus haar hele gezin. Tuhan kau tambahkan hikmat kepadanya. Geef haar dus meer wijsheid. Dan rohmu yang kudus terus mengajar dia Tuhan. En Heilige Geest zal Sehingga apa yang diperbuatnya, dat alles wat zij doet, Engkau yang memberhasilkan. dat het zo is. Terima kasih Tuhan. Dank u wel, Heer. Ini doa kami kepada Dit is Ibu ons gebed Debbie. voor Ibu Debbie. Dalam nama Tuhan Yesus In de naam van Kristus, Jezus Christus. kami berdoa dan mengucap Hebben syukur. gebeden en gedaan. Mari kita katakan bersama-sama. Laten we samen zeggen. Amin. Mari kita akhiri kebaktian ini. Laten we de dienst eindigen. Kita berdiri saudara-saudara. Laten we allemaal samen opstaan. Musim akan selalu berganti. Kasih Tuhan selalu abadi. Amin. Kau berubah selamanya. Ku tetap percaya. Amin. Ku yakin Tuhan memberkati. Ku yakin Tuhan melindungi. Burung di udara Tuhan pelihara karena kasih-Nya.
volmaakte hulp in ons leven, Heer. Tidak habis-habisnya kami mengucap syukur. Oneindig danken wij u. Tidak habis-habisnya kami menceritakan tentang kasih-Mu Tuhan. We vertellen zoveel over uw liefde, Heer. Dan tidak habis-habisnya kami menceritakan kebaikan-Mu Tuhan. En over uw waarheid, Heer. Berkat-Mu yang selalu Die altijd ada pada kami Tuhan. er met ons is. Bahkan berkat yang mengejar kami Bapa. Zelfs de zegeningen die ons achterna Karena volgen. inilah janji-Mu kepada kami Bapa. Uw belofte aan ons. Dan itu mulut kami terus mengucap syukur En daarom kepada-Mu. met onze mond is altijd dankbaarheid, Heer. Tuhan selalu menjaga kami. U waakt over ons. Tuhan selalu menolong kami. U helpt ons altijd. Bahkan Tuhan selalu memberkati kami. Zelfs u zegent ons altijd. Sampai anak-anak kami, Tot aan onze kinderen, cucu kami, onze kleinkinderen. semua baik. Iedereen maakt het. Keadaan kami baik. Wij maken het goed. Pekerjaan kami baik Tuhan. Ons werk is goed, Heer. Terima kasih untuk semuanya. Dank u wel voor dit alles, Heer. Pagi hari ini kami dapat memuji dan memuliakan nama-Mu. Deze ochtend kunnen we loven en prijzen. Kami dapat mendengarkan firman-Mu. We kunnen naar uw woord gaan luisteren. Biarlah Roh-Mu yang kudus terus Dat uw heilige meneruskan tentang pengajaran ini. ons verder gaat leren. Mengenai tentang roh dan kebenaran. Over het geest en de waarheid. Kami tahu En wij weten, pada waktu kami als wij terus jalan di dalam firman-Mu, door maar in uw woord gaan wandelen, keberhasilan akan menuruti kami. zullen we dus een hele mooie einde gaan krijgen. Terima kasih Bapa. Dank u wel, Heer. Terima kasih Yesus. Dank u wel, Jezus. Mari kita angkat kedua tangan kita. Laten we onze beide handen opheffen, Sebelum kami menerima berkat daripada-Mu Tuhan. voordat we uw zegening gaan krijgen, Heer. Kalau kami berdoa sepakat kepadamu, Wij gaan samen allemaal bidden voor u. kami bawa nama Von Stitz Wij nemen de naam van Stits mee kepadamu Tuhan. naar u toe, Heer. Kau mengenal dia. U kent hem. Dia sedang berbaring di rumah sakit. Hij ligt in het ziekenhuis. Tetapi kali yang satu yang kami percaya, Maar één ding geloven wij, bahwa tangan-Mu dat uw hand terus menggendong Von Stitz. hem zal dragen, Sehingga penyakit yang ada di dalam tubuhnya Tuhan, zodat de ziekte die in zijn lichaam is, bahkan long yang tidak berfungsi dengan baik, zelfs een long die niet goed functioneert, Tuhan jamah. raakt hem, Sehingga long itu berfungsi dengan zodat de baik. longen weer goed kunnen functioneren. Kami percaya Wij geloven, mujizat terjadi. wonderen zullen gebeuren. Mujizat akan terjadi terus Wonderen zullen gaan gebeuren. di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. In de naam van Jezus Christus, Sehingga keluarga boleh melihat dat gezin kunnen zien. kuasa-Mu Tuhan. Kuasa-Mu. Kuasa-Mu Bapa. Satu orang diselamatkan. Eén persoon die gered Seisi wordt, rumah akan diselamatkan. het hele huis zal Dan gered worden. seisi rumah En het hele akan huis memuji dan menyembah zullen we Engkau, loven en prijzen. Yesus Kristus. Jezus Christus onze Heer. Haleluya. Halleluja. Karena begitu besar kasih Bapa Want zo groot is de liefde van onze dan kasih Vader. Yesus Kristus Tuhan En de liefde van Jezus bersama Christus persekutuan Roh Kudus yang en manis de Heilige Geest telah menyertai saudara dan saya. is met u en met mij. Pulanglah dengan damai sejahtera. Ga naar huis met de Pulanglah vrede. dengan sukacita Yesus Kristus Ga naar Tuhan. huis met de blijdschap van Jezus Pulanglah Christus. dengan kasih Yesus Kristus Ga naar Tuhan. huis met de liefde van Jezus Dan Christus. diberkatilah pernikahanmu di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Zegen is huwelijk in de naam van Jezus Christus. Diberkatilah anak-anak dan cucumu bahkan mantumu di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Zegen zijn uw kinderen, kleinkinderen en schoolkinderen in de naam van Jezus Diberkatilah Christus. pekerjaanmu. Zegen is uw werk. Diberkatilah pelayananmu. Zegen is uw bediening. Diberkatilah kekuatanmu. Zegen is uw kracht. Kesehatanmu. Gezondheid. Bahkan keuanganmu. Zelfs uw Di financiën. dalam nama Tuhan Yesus In Kristus. de naam van Jezus Kami Christus. terima. Wij Mari kita katakan bersama-sama. laten we samen zeggen. Amin. Tuhan Yesus memberkati. Jezus zegent u.